Xwb na, nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tsoom phooj ywg nej saib na, tam sim no yog ob khub no pom xwb na. Qhov ntawm no yog Thoo Hais thiab Thoo Npa Ncaws Npoov na, Ncaws Pob nyob rau hauv peb zej zos na. Peb tsoom phooj ywg nej sawv daws los nrog kuv xauj peb cov tub Ncaws Pob na. Tos nrad ces yog tos zos ob na, ho tos pem no ces yog tos zos peb na. Tam sim no zos peb tau pob lawm na, rov qab rau zos ob na, zos ob tau pob lawm na. Zos ob xub na, yuav luag vau, tsis tau tau vau thiab. Lub no los ncaws 10 lawm na. Ub, tam sim no pob rov qab mus kiag rau zos ob lawm na, zos ob rov qab fav pob tuaj. Tam sim no rov qab yog zos ob dua lawm thiab lauj. Tam sim no ncaws pob npias rau zos ob na. Zos ob ncaws kiag tuaj lawm na, tag nrho lawm. Tam sim no yog zos peb yuav fav pob mus na. Tam sim no rov qab yog zos peb tau pob lawm lauj. Zos peb tau pob lawm, tag lawm na. Lub no yog ncaws npias rau, ncaws 10 rau zos peb. Tam sim no zos peb rov qab tau kiag pob lawm na. Yuav luag vau na, yuav luag vau rau zos ob, zos peb ncaws yuav luag vau rau zos ob. Tam sim no zos ob tau kiag pob lawm lauj, zos ob xub yuav luag vau, yuav luag vau rau zos ob, zos peb na. Tam sim no zos ob rov qab tau pob dua thiab lauj. Ncaws 10 rau zos ob na, tam sim no. Nkauj nkauj nkauj. Ncaws 10 na, ncaws 10, peb Hmoob ces yog ncaws 10 na. Tam sim no zos peb rov qab fav pob lauj. Tam sim no tseem tab tom sib txeeb, zos peb rov qab tau nkaus pob lawm, cev kiag mus rau, zos peb rov qab cev kiag pob mus rau zos peb cov na. Tam sim no ces yog nyob rau zos ob fav pob tuaj na. Tuaj lauj, tam sim no mas zos ob txais nkaus tau pob lauj, poob hlo thiab. Tam sim no zos ob rov tau los pob lauj, lub no raug thum mus zos peb sab lauj. Tam sim no raug zos peb tus thum mus sab lawm na. Tsis kawg tsis kawg tsis kawg. Raug zos peb tus thum mus sab lawm na. Tam sim no sab hlo lawm ntag na. Peb kev cai ncaws pob ces thaum lawv xub tuaj ces yuav tsum ntsub na, yog tsis ntsub ces yuav raug yus sab tsev ntag na. Tam sim no zos peb rov qab laim kiag pob mus rau zos peb cov. Tam sim no zos ob rov tau lauj. Zos ob rov qab tau pob na. Lub no, tam sim no na, zos ob zos peb tau pob na. Ntes kiag tau thiab lauj. Rov qab laim kiag rau zos ob tod. Tuaj na. Tam sim no yuav los vau rau zos peb tod na. Tam sim no zos peb laim kiag tuaj lawm. Zos ob txais nkaus tau pob ces tam sim no zos ob yuav laim pob na. Zos ob laim kiag rau zos ob tus na, rov qab ceev nkaus. Tab sis rov laim kiag tuaj na. Zos ob txais nkaus tau pob. Tam sim no zos ob xub. Zos peb txais nkaus tau pob lawm, laim kiag rov tuaj. Tam sim no zos ob rov qab tau nkaus pob lawm. Zos peb tus ntog lawm lauj. Tsa kiag pob. Hnub no ces yog ua rau zos peb tus ntog lawm ces yuav tsum tau tsa pob li qhov nej pom na. Tam sim no zos peb rov qab tau hlo pob lawm. Tag kev lawm thiab ces rov qab rau zos ob. Tam sim no zos ob tus tau hlo pob. Poob kiag pob lawm thiab. Zos ob, zos peb ua kiag rau zos peb tus. Tam sim no na, ces kiag rau zos peb tus lawm lauj. Tag kiag pob lawm thiab na. Lub no yuav luag luaj vau tab sis ho tsis tau vau thiab na. Lub no ces pob tag kiag lawm na. Tam sim no nyob rau zos ob fav pob tuaj na. Zos ob fav kiag pob tuaj tag kiag lawm na. Tag kiag lawm yuav ho txog zos peb, zos peb fav kiag tuaj na, zos peb tus txais nkaus tau lauj. Tam sim no zos ob laim tuaj na, zos ob laim kiag tuaj na, zos ob tus txais nkaus tau rov qab zos peb ntxiv thiab lauj. Zos no yog zos peb lawm lauj. Yog zos peb, yog zos peb, zos ob txais nkaus tau pob. Rov qab yog zos peb dua thiab lauj. Vau, haib tag nrho na, lub no vog zoo tshaj plaws. Yog tus kaum thum 021 no nkis npas na, nws yog hau vem tiam sis nws tseem dhia tau tuaj nkis npas lawm thiab, nws heev tshaj plaws li na. Tam sim no ces nyob rau zos ob sib hlub na. Rov qab yog zos peb lauj. Vau, lub no rov qab vau na, zos ob sib ob lub lawm na. Tam sim no ces txog rau tus kaum thum 04 na, tus kaum thum 04 no nws rov qab nkis npas lawm thiab lauj. Tam sim no yog txog zos ob lauj, zos ob siv zog lauj. Zos peb fav kiag tau pob lauj, tam sim no rov qab txog zos peb ntxiv lawm lauj. Yuav luag vau, lub no nguy hiam tag nrho. Lub no yog ncaws 10 rau zos peb, zos peb ncaws rau zos ob na. Tam sim no zos peb rov qab txais nkaus tau pob thiab lauj. Zos ob tau lauj, tam sim no yog zos ob lauj. Tam sim no zos peb rov qab laim rau zos peb tus. Zos peb rov qab laim hlo. Tam sim no zos ob tau hlo pob lauj. Zos peb rov qab tau hlo pob. Tam sim no zos peb lauj, rov yog zos peb dua lawm thiab lauj. Lub no ncaws npias tso zos peb. Tam sim no yog zos ob lauj, zos ob tau pob lauj. Rov qab yog zos peb lauj. Zos ob rov qab loo tau lauj. Zos peb rov qab tau pob lauj. Tam sim no rov qab yog nyob rau zos peb na. Zos peb rov qab ncaws hlo, zos peb tau pob lauj, tag nrho lawm. Tam sim no yog yuav ncaws npias rau zos peb na. Vau, rov qab vog ib lub ntxiv lawm, zos ob swb peb lub lawm na. Tam sim no tus kaum thum 04 rov qab nkis ib lub npag ntxiv thiab, nws heev tshaj plaws li na. Tam sim no na, txog tus cầu thủ zos ob yuav xub mus rau tus cầu thủ zos peb ntev, tiam sis muaj tus hậu vệ txais tau lawm. Tam sim no na, rov qab yog zos peb na, rov qab yog zos peb na, zos peb na. Tam sim no zos ob txais kiag tau lauj, zos ob cev kiag rau zos ob tus. Tam sim no na, zos ob ncaws npoov thiab zos peb ncaws npoov na tsoom phooj ywg na, nej saib na. Vau! Tam sim no ces nyob rau zos ob tus cầu thủ số 21 rov qab nkig npag vau cầu thủ zos plaub tod na. Tam sim no tus cầu thủ no nws tseem rov qab nkig nws lub ib npag thiab. Tam sim no ces zos peb nws yeej kiag li plaub lub lawm na. Zoo saib tag tag li na, tsoom kwv tij phooj ywg na, nej sawv daws txhua leej txhua tus caum qab los xauj kuv zaj video hnub no na. Hnub no kuv coj peb los xauj peb cov tub ncaws pob nyob rau peb lub zos ob thiab zos peb sib ncaws pob ua si nyob rau hmo no lom zem kawg nkaus li na. Tam sim no nej sawv daws caum kuv qab saib thiab na. Ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas caum kuv qab los ua ntu zus na. Kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na.